hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Michu Convention hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Go back, go back! Go back, go back! Go back, go back! Chole nai, chole nai! Amar rahe, amar rahe! Biswajit Debbarma amar rahe! Amar rahe, amar rahe! Biswajit Debbarma amar rahe! Amar rahe, amar rahe! We want justice, justice, justice! We want justice, justice, justice! Chole nai, chole nai! Justice, justice! Long live, long live! Nai, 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 nai! Chole nai, chole nai! Hai, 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 hai! Hai, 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 hai! Hai, hai, hai! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! No justice, no rest! No rest, no rest! No justice, no rest! No rest, no rest! We want justice! Justice, justice! No rest, no rest! We want justice! Justice, justice! No rest, no rest! Bangladesh, go back! Go back, go back! Bangladesh, go back! Go back, go back, go back! Justice! Justice, justice! No justice, no rest! No rest, no rest! Oh, no justice, no rest! No rest, no rest! We want justice! Justice, justice! Mizo Convention o nagorik surokkha beaini ghosona ma khlainai. Mizo Convention no beaini ghosona ma khlainai. Sontrasbadi আমরা বাঙালি হুঁশিয়ার। সন্ত্রাসবাদী আমরা বাঙালি হুঁশিয়ার। রাজ্য সরকার হুঁশিয়ার। রাজ্য সরকার হুঁশিয়ার। We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest. Hello, hello. Hello, hello, thank. Mic sara bisa sirima. রাজ্য সরকার জবাব মারে নাই। We want justice, want justice, justice, justice. Tiprasa long live, long live, long live. Boro dopha long live. No justice, no rest. We want justice. Justice, justice. আমরা বাঙালি হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। আমরা বাঙালি হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। We want justice. We want justice. No justice, no rest. হুঁশিয়ার। সন্ত্রাসবাদী নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ হুঁশিয়ার। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ। INPT! Tipra Motha! Tini tamni bagwi norok je, Tini tamni bagwi je tini Roisa hatio khadumani panda phunuk. Chini khadumani kaisa je Panisagar o miya phuru chwng khanamani je Biswajit Debbarma butharjakmani, bo je Biswajit Debbarma kaisa bo sorkarni chakri khainai kormoroto borok, fire service chakri khaio bo. O je ani Biswajit takhuk, bo je amar Bangali swarup, bini Nagorik Surakha Moncho, Mizo Kendro je convention, o buthu thunwi bai action khaijagwi, tokjagwi, butharjakmani, obono chwng twnwi i Roisabari ni hatini je chini Tiprasa Motharok, o je Nagorik Surakha Moncho bai Mizo Convention no beaini ghosona ma khlainai, oro je link tongnai, engage tongnai, borokno dakti dakti government prosason torof theke bono romwi tikhlaiwi sasti ma khlainai, o hai se kha dongmani tongo, kintu obono khaiya hwnkhe chwng abar o brihottor andolon khainani chwng prostut. Abo norok kuno politics ni twi de eba kuno motha, kuno society ni twi de abo hai khe? Tini obo kuno chini politics kwrwi, chwng tini oro non political, non religion, chwng tini oro Tiprasa Motha, Roisabari hatini Tiprasa Motha, Roisabari nokthani Tiprasa Motha khadumani chwng phunugo, chwng bono prosason tabuk bortoman sorkar dakti dakti khe o je dusi khainaino romwi tikhlaiwi sasti rwna wngthung chwng tini dabi khai abono. Sorkarni thani no tam sanma tong? Sorkarni thani chwng sano, chwng sasti je o Biswajit Debbarmano butharnai borokno dakti romwi sasti rwna wngthung, chwng bono jodi se rwya hwnkhe chwng agami abar omtwi tei brihottor andolon khainai hinwi chwng tini oro prostuti ma salaijak, ma lajak. Takhuk norok tini tamni bagwi kha dumani panda khlaikha? Chwng tini oro ang Tipra Mothani Roisa block ni president. Nini mung khe? Ani mung khe Poddomon Tripura. Ani mung khe Poddomon Tripura. Chwng tini oro khaduma panda Roisa nokthai hatini khaduma panda chini takhuk Biswajit Debbarma no Nagorik Surakha Moncho bai tai Mizo Convention borok milaiwi rashtra roko andolon khaimani. Bini yagulo borok Panisagoro borok lam kaso phaikha, phiyaba chini kaisa fire service, government service khainai chini takhuk Biswajit Debbarma, bono borok, borokno kosol khlai borok buliya. Twnwi borok, borokno borok hinliya khlaiwi borok twnwi lamao attack khlaiwi je bumani, je bumani bui buthalmani photo bo clear khai nukjagwi tongo, je bunai rokno arrest khainani wngthong, tai o Nagorik Surakha Moncho bai Mizo Convention bai je link tongnai borokno arrest khainani wngthong, jodi borokno arrest khaiya hwnkhe chwng phainai salo taibo choba kotor khlainai, taibo chini choba thaplaiya tongnai, boni bagwi chwng borokno koihoro tai koimung rogo, jate Biplab Deb Tripura rajyoni mukhyamantri wngwi bo twnwi obono step nahornani wngthong, niyajyo bichar rwnani wngthong. Jodi phainai salo bo niyajyo bichar rwya hinkhai Nagorik Surakha Moncho bai je link tongnai sara Tripurani Bangali rok, joto Bangali to link kwrwi na, baksa Bangali bo kaham tongnai, phiyaba je link tongnai Bangali no arrest khainani wngthong, borokno daktwi daktwi arrest khaiwi borokno sorkarni motabik borokno sasti prodan khainani wngthong. Obono ani koimung. Hasteni sorkarni thani norokni tamo samung tong? Hasteni sorkarni thani sanmung khe chini thwijaknai Biswajit Debbarma bini nok nukhungno, bini nok nukhung bwsajwk tongo. Boni bodla bini nok nukhungno sorkar bini bodla chakiri rwnani wngthong, bono chwng naio. Boni bagwi chwng sorkarni thani koimung tongnai, sorkarni thani chwng kok narwknai boni bagwi. Jodi se aswk bai tini norokni o tinini o misil bai jodi se thakya hwnkhe norokni bwskangni uansukmani eba teibo norok choba kotor khlaina rok hinwi uansukjak tong? Abo bwskangni uansukmung chini, jodi sorkar bono step nahorwi o Biswajit Debbarma je butharnai borokno arrest khaiya hinkhai chwng bwskango sara Tripura o bebak melaiwi chwng andolon kotor nokhornai. Takhukni, puila takhukni bumung tamo? Ani bumung Dohindra Tripura. Acha, norok tini je Roisa hatio khaduma khlaimani, khadumani panda khlaimani, abo tamo twi khlaijak? Chwng tini khaduma panda hwnkhe chini takhuk Biswajit Debbarmano butharjakma twiwi. Tei bishes khlaiwi chini thangnai chini Maharani Kanchan Prabha Devi je Bangladeshini phainai hajar hajar poribar wansarokno, borokno tini hajar ekor jaga borok dan khaiphuru chini Tiprasarok kha phorwi borokno dan khaio. Borok kaiphuru kono babe kono kokno protibad khaiya Tiprasarok, tamni hinmale borok manobik dristibhongi tei borokno naihorwi borokno jaga rimani. Tini naidi belai khe kha khamani kok chini Bru rokno resettlement rinani bagwi central government tei bubagra kaisa chukti twiwi khaimani. Oboni twiwi borok kintu bikkhob michil khaio, onoson khaio, rasta roko andolon khaio, beaini babe 144 dara twiwi, dara go. Borok tini otwi khe andolon khaimani kintu beaini Mizo Convention, Amra Bangali tei Nagorik Surakha Monchono beaini ghosona khlaina wngthung, bo chini dabi. Tei Biswajit Debbarmano bwtharnai borokno oti sottor greptar khainani wngthung, ainato bono susto saja rinani wngthung. Haiya jodi khe o chwng Tiprasarok, jotto Tiprasa thansa wngwi brihottor theke brihottor andolon khainai. Andolon tamni hin chwng rajyo sorkarno bujai rinai. Chwng jodi susto niyai bichar maya sak, chwng no justice, no rest, chini fight jari tongnai. Tiprasarok joto thansa khai chwng lorai khainai, obono chini ses kok, obono chini langma, obono chini fight wngnai, chini jati dopha hani bagwi chwng songram khainai. Prago chini Tiprasarok thansa khaiwi lorai khainai, chini Tiprasarok lorai khainai chini Tiprasani odhikarni bagwi, chini Tiprasa lorai khainai chini Tiprasarok bwtharjakma twiwi, chini Tiprasa lorai khainai chini manthai twiwi, chwng chirodin lorai khai thanai, lorai khlai pran rwnai chwng. Sorkar bai wng, je kono beaini songothon bai wng chwng lorai khainai, bono chini ses kok. No justice, no rest. We want justice. Hai khe choba cholikha. We want justice. We want justice. No justice, no rest. হুঁশিয়ার। সন্ত্রাসবাদী নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ হুঁশিয়ার। নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ। INPT! Tipra Motha! Tini tamni bagwi norok je, Tini tamni bagwi je tini Roisa hatio khadumani panda phunuk? Chini khadumani kaisa je Panisagoro miya phuru chwng khanamani je Biswajit Debbarma butharjakmani, bo je Biswajit Debbarma kaisa bo sorkarni chakri khainai kormoroto borok, fire service chakri khaio bo. O je ani Biswajit takhuk, bo je Amar Bangali Swarup, bini Nagorik Surakha Moncho, Mizo Convention, o buthu thunwi bai action khaijagwi, tokjagwi, butharjakmani, obono chwng twnwi i Roisabarini hatini je chini Tiprasa Motharok, o je Nagorik Surakha Moncho bai Mizo Convention no beaini ghosona ma khlainai, oro je link tongnai, engage tongnai, borokno dakti dakti government prosason torof theke bono romwi tikhlaiwi sasti ma khlainai, o hai se khadumani phunugo, kintu obono khai hwnkhe chwng abar o brihottor andolon khainani chwng prostut. Abo norok kuno politics ni twi de eba kuno motha, kuno society ni twi de abo hai khe? Tini obo kuno chini politics kwrwi, chwng tini oro non political, non religion, chwng tini oro Tiprasa Motha, Roisabari hatini Tiprasa Motha, Roisabari nokthani Tiprasa Motha khadumani chwng phunugo, chwng bono prosason tabo bortoman sorkar dakti dakti khe o je dusi khainaino romwi tikhlaiwi sasti rwna wngthung hinwi chwng tini dabi khai abono. Sorkarni thani no tam sanma tong? Sorkarni thani chwng sano, chwng sasti je o Biswajit Debbarmano butharnai borokno dakti romwi sasti rwna wngthung, chwng bono jodi se rwya hwnkhe chwng agami abar omtwi twi brihottor andolon khainai hinwi chwng tini oro prostuti ma salaijak, ma lajak. Takhuk norok tini tamni bagwi khadumani panda khlaikha? Chwng tini oro ang Tipra Mothani Roisa block ni president. Nini mung khe? Ani mung khe Poddomon Tripura. Ani mung khe Poddomon Tripura. Chwng tini oro khaduma panda Roisa nokthai hatini khaduma panda chini takhuk Biswajit Debbarmano Nagorik Surakha Moncho bai tai Mizo Convention borok milaiwi rasta roko andolon khaimani. Bini yagulo borok Panisagoro borok lam kasu phaikha, phiyaba chini kaisa fire service government service khainai chini takhuk Biswajit Debbarma, bono borok, borokno kosol khlai borok buliya. Twnwi borok, borokno borok hinliya khlaiwi borok twnwi lamao attack khlaiwi je bumani, je bumani bui buthalmani photo bo clear khai nukjagwi tongo, je bunai rokno arrest khainani wngthong, tai o Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention bai je link tongnai borokno arrest khainani wngthong, jodi borokno arrest khaiya hingkhai chwng phainai salo taibo choba kotor khlainai, taibo chini choba thaklaiya tongnai, boni bagwi chwng borokno koi horo tai koimung rogo, jate Biplab Deb Tripura rajyoni Mukhyamantri wngwi bo twnwi obono step nahornani wngthong, niyajyo bichar rwnani wngthong. Jodi phainai salo bo niyajyo bichar rwya hingkhai, Nagorik Suraksha Moncho bai je link tongnai sara Tripurani Bangali rok, joto Bangali to link kwrwi na, baksa Bangali bo kaham tongnai, phiya ba je link tongnai Bangali no arrest khainani wngthong, borokno daktwi daktwi arrest khaiwi borokno sorkarni motabik borokno sasti prodan khainani wngthong. Obono ani koimung. Hasteni sorkarni thani norokni tamo samung tong? Hasteni sorkarni thani sanmung khe chini thwijaknai Biswajit Debbarma bini nok nukhungno. Bini nok nukhung bwsajwk tongo. Boni bodla bini nok nukhungno sorkar bini bodla chakiri rwnani wngthong. Bono chwng naio. Boni bagwi chwng sorkarni thani koimung tongnai, sorkarni thani chwng kok narwknai boni bagwi. Jodi se aswk bai tini norokni o tini o misil bai jodi se thakya hwnkhe norokni bwskangni uansukmani eba teibo norok choba kotor khlaina rok hinwi uansukjak tong? Abo bwskangni uansukmung chini, jodi sorkar bono step nahorwi o Biswajit Debbarma je butharnai borokno arrest khaiya hingkhai chwng bwskango sara Tripura o bebak melaiwi chwng andolon kotor nokhornai. Puila takhukni bumung tamo? Ani bumung Dohindra Tripura. Acha, norok tini je Roisa hatio khaduma khlaimani, khadumani panda khlaimani, abo tamo twi khlaijak? Chwng tini khaduma panda hwnkhe chini takhuk Biswajit Debbarmano butharjakma twiwi. Tei bishes khlaiwi chini thangnai chini Maharani Kanchan Prabha Devi je Bangladeshini phainai hajar hajar poribar wansarokno, borokno tini hajar ekor jaga borok dan khai phuru chini Tiprasarok kha phorwi borokno dan khaio. Borok aiphuru kono babe kono kokno protibad khaiya Tiprasarok, tamni hinmale borok manobik dristibhongi tei borokno naihorwi borokno jaga rimani. Tini naidi belai khe kha khamani kok, chini Bru rokno resettlement rinani bagwi central government tei bubagra kaisa chukti twiwi khaimani. Oboni twiwi borok kintu bikkhob michil khaio, onoson khaio, rasta roko andolon khaio, beaini babe 144 dara twiwi, dara go. Borok tini otoi khe andolon khaimani kintu beaini Mizo Convention, Amra Bangali tei Nagorik Suraksha Monchono beaini ghosona khlainai wngthung, bo chini dabi. Tei Biswajit Debbarmano butharnai borokno oti sottor greptar khainani wngthung, ainato bono susto saja rwnani wngthung. Haiya jodi khe o chwng Tiprasarok jotto Tiprasa thansa wngwi birhottor theke brihottor andolon khainai. Andolon tamni hing chwng rajyo sorkarno bujai rwnai. Chwng jodi susto niyai bichar maya sak, chwng no justice, no rest, chini fight jari tongnai. Tiprasarok joto thansa khai chwng lorai khainai, obono chini ses kok, obono chini langma, obono chini fight wngnai, chini jati dopha hani bagwi chwng songram khainai. Prago chini Tiprasarok thansa khaiye lorai khainai, chini Tiprasarok lorai khainai chini Tiprasani odhikarni bagwi, chini Tiprasa lorai khainai chini Tiprasarok butharjakma twiwi, chini Tiprasa lorai khainai chini manthai twiwi, chwng chirodin lorai khai thangnai, lorai khlai pran rwnai chwng. Sorkar bai wng, je kono beaini songothon bai wng chwng lorai khainai, bono chini ses kok.